Helo, siwmai, a chroeso i'r ail sesiwn yma ar gyfer Technoleg Ddigidol TGAU ar gyfer Carlam Cymru. Yn yr ail sesiwn yma, i ni'n mynd i fod yn edrych ar topic 1.2 ar gyfer arholiad 1.1, a teitl y topic yma yw Storio data yn ddigidol. Nawr, mae'n ei lot fawr o synwyr bod chi wedi dysgu am topic 1.1, be wnaethon ni yn sesiwn 1 cyn cyrraedd y topic yma. Mae'n dilyn mlaen o beth wnaethon ni yn y topic cynta. Felly, os ych chi heb edrych ar y fideo cynta eto, ewch nôl i edrych ar sesiwn 1 cynta cyn dilyn sesiwn 2. Bydd hwnna'n helpu chi wneud lot fwy o synwyr o beth ni'n wneud fan hyn heddi. Iawn te. Felly, yn syml, beth ni'n edrych arno yn y topic yma yw sut mae cyfrifiaduron a dyfeisiau digidol yn storio data yn ddigidol. Iawn, cyn bod ni'n bwrw ymlaen, cofiwch hefyd am y sesiwn nesaf, sef y sesiwn fyw. Edrychwch ar wefan Carlam Cymru i weld pa ddyddiad fydd hwnna. Yn y sesiwn na, fyddwn ni'n edrych ar topic 3.1, sef dulliau cyfathrebu digidol, ond wrth gwrs, yn y sesiwn na, os ydych chi unrhyw gwestiynau sy'n codi i wneud ar 3.1, neu unrhyw un o'r ddwy sesiwn yma i ni wedi wneud yn flaenorol, yna bydde fe'n gret i gael chi alw draw gyda'ch cwestiynau a'ch sylwadau. Iawn te, dewch ni gael bwrw ymlaen gyda yr ail sesiwn yma te, storio data yn ddigidol. Iawn te, yn gyntaf, fel wnaethon ni ddysgu yn 1.1, mae cyfrifiaduron yn storio data gan ddefnyddio didau, bits yn Saesneg. Nawr, mae didau fel switches bach, fel switches golau. A fel chi'n gwybod, mae switch golau ddim ond yn gallu bod ymlaen neu ffwrdd. Iawn? Felly, mae didau'n gweithio yn yr un ffordd. Maen nhw ddim ond yn gallu bod arno neu bant, ymlaen neu ffwrdd, on or off. Nawr, y ffordd mae on a off, ymlaen ac i ffwrdd yn cael ei ysgrifennu yw gyda 1 a 0. Felly, os mae y did wedi cael ei droi ymlaen, os mae'r did wedi cael ei droi ymlaen, mae hwnna'n cael ei gofnodi fel 1. Os mae'r did wedi cael ei droi ffwrdd, mae hwnna'n cael ei gofnodi fel 0. Iawn? Does dim modd i did i fod yn unrhyw beth arall. Dwi ddim yn gallu bod yn ddim byd. Dwi ddim yn gallu bod yn wag. Iawn? Felly, pan i chi'n cael gyriant newydd, hard drive newydd, sydd yn wag, bydd y didau i gyd sydd o fewn hwnna i gyd ar 0. Iawn? Dyn nhw ddim yn gallu bod yn wag. Maen nhw gyd ar 0. Iawn te. Felly, fel ni chi gweld, mae did naill ai yn 1 neu'n 0. Dim byd arall. Nawr, mae didau yn cael ei storio mewn grwpiau o 8. Nawr, chi'ch chi weld fyna ar waelod y ddelwedd sydd dan ni. Mae 8 did fyna ar waelod y llun, 001, 10101. Iawn? Yr enw ar gyfer 8 did gyda'i gilydd fel grŵp, a maen nhw bob tro'n dod mewn grŵp fel hyn dy gilydd, yw bait. Iawn? Felly, ar y gwaelod fyna, ar 8 did yna, 1 bait yw hwnna. Mae 8 did yn gwneud 1 bait. Yn Saesneg, 8 bits make 1 byte. Nawr hefyd, weithiau, byddwn ni yn siarad am hanner bait. A fel ych chi weld gyda'r swigau yna sy'n dod mas ar yr ochr chwith, yr enw ar gyfer hanner bait yw darn. Iawn? So 4 did yw hanner bait, achos hanner 8 yw 4. A'r enw ar gyfer hanner bait yw darn. Nawr, fan hyn, mae'r term Saesneg tym bach yn rwyddach chi gofio, oherwydd byte yw 8 did, a hanner by half a byte is a nibble. Chi'n chi gweld fyna mewn cromfachau yn y ffont ysgafn, mae'r term Saesneg nibble gyda a maen nhw'n sillafu nibble gyda oherwydd maen nhw'n sillafu byte gyda hefyd. Iawn, felly rhyw fath o joc fach ar gyfer cyfrifiadurwyr yw hwnna. Reswm fi'n sôn am hwnna yw, falle yn yr arholiad, fyddwch chi yn cael cwestiwn le chi'n gofod enwi beth yw 4 did. A'r ateb cywir fyna yw 1 darn. Ond falle byddwch chi ddim yn cofio fe. Ond falle byddwch chi yn cofio'r term Saesneg. Felly, os ych chi yn yr arholiad a chi ddim yn cofio'r term 1 darn, ond ych chi yn cofio 1 nibble, achos mae'r gair yna gyda'r yn lle'r i dot, yn eitha cofiadwy, ni'n gwybod, yn eitha catchy. Os chi ddim yn cofio'r gair Cymraeg, sgwennwch yr ateb lawr y Saesneg. Iawn? Nawr, fi'n siŵr byddwch chi'n cofio fe'n Gymraeg, ond rhag ofn bod chi ddim, sgwennwch nibble lawr, os mae cwestiwn yn gofyn am beth yw 4 did, 1 nibble neu 1 darn yw'r ateb Cymraeg. Iawn te.
Unwaith i ni yn cyrraedd y lefel na, so beit, yr 8 did gyda'i gilydd, mae pob beth i ni'n mesur ar ôl hynny, i ni'n mesur e mewn beitiau. Ni ddim yn mesur e mewn didau, achos mae rhain ar rhy fach, ni'n mesur e mewn beitiau. Iawn? Felly ar ôl i ni gyrraedd un beit, mae popeth arall yn lluosog o beit. Gewch chi weld nawr pan ni'n cyrraedd y sleid nesaf. Dyma ni'r tabl fan hyn, ble ni chi gweld wrth i storfa gynyddu, mae angen unedau arno ni. Mae eisiau bod unedau yn fwy arno ni. Nawr, chi chi gweld ar top y tabl fyna, did, iawn, un did, yn cael ei ysgrifennu weithiau gyda by fach, am bit yn Saesneg. Un darn yw 4 did, a wedyn un beit, chi chi gweld wedi cael ei gylchu fyna, yw by fawr am beit, a mae 8 did yn mewn un beit. Nawr te, unwaith i ni'n mynd islaw nawr, unwaith ni'n mynd lawr o dan un beit yn y tabl, mae popeth arall yn cael ei fesur mewn beitiau. Iawn? Nid mewn didau, maen nhw'n cael ei mesur mewn beitiau. Felly, os byddwch chi moyn gwybod sawl did sy'n mewn kilobyte er enghraifft, kilobyte, yr un nesaf lawr fyna, yw 1024 beit. Felly, os byddwch chi'n moyn gwybod sawl did sydd mewn kilobyte, byddwch chi'n lluosi hwnna gyda 8. Felly, ty beth yw 8 wedi lluosi gyda 1024. Mae'n yw hwn 8,000 rhywbeth. Iawn? Nawr, fel chi'n chi gweld, kilobyte yn nesaf lawr, dyw kilobyte ddim yn 1000 beit. A i chi fi'n siŵr yn gyfarwydd gyda'r system metrig, ble mae kilo yn meddwl 1000 o rhywbeth. Nawr, gyda storfa ddigidol, kilobyte yw 1024 beit. Right, wel, pam te? Pam dyw e ddim yn 1000 beit? Wel, y reswm am hwnna yw, pan i ni yn cynyddu storfa ddigidol, pan i ni'n ychwanegu mwy o storfa ddigidol, i ni bob tro yn dyblu y cynhwysedd. Iawn, dyna fel mae cyfrifiaduron yn gweithio gyda'r system deuaidd, system binary. Felly, mae popeth yn dyblu bob tro. Felly, pan i ni'n storio rhifau ar didau, i ni'n defnyddio system binary, system deuaidd. Felly, mae'n mynd fel hyn. 1, 2, 4, 8. Chi'n gweld ni'n dyblu pob tro. 8, double 8 yw 16, double 16 yw 32, 64, 128, 256, 512, a double 512 yw 1024. Nawr, yr agosau ni'n gallu cael i 1000 o beitiau yw 1024. Chi ffili cael 1000 o beitiau oherwydd y ffordd i ni'n ychwanegu cynhwysedd storio ddigidol. Mae wastad yn dyblu bob tro. Felly, os chi'n dyblu o 1 a dyblu bob tro, chi byth yn cyrraedd y rhif 1000 yn berffaith. Iawn? Yr agosau ni'n cyrraedd yw 1024. Felly, mae'n bwysig bod chi'n cofio'r 1024 na. A gewch chi gwestiwn, fi'n siŵr, yn yr aroliad, ble mae angen i chi i lenwi tabl tebyg i hwn, le mae darnau ar goll. Falle byddai'n dweud wrthoch chi, enghraifft, falle beth sydd wedi cylchu fyna, 1024 kilobyte, a bydd eisiau chi ddweud mae 1 megabyte yw hwnna, enghraifft. Right, ar yr ochr dde, chi'n gweld fi wedi rhoi cylch rownd 1024 kilobyte ar gyfer megabyte. A chi'n gweld fyna, sawl beit yw megabyte? Wel, mae'n 1024 kilobyte. A mae kilobyte, os ydych chi uwch ben, yn 1024 beit. Felly, sawl beit sy'n mewn megabyte? Wel, mae'n 1024 wedi lluosi gyda 1024. Iawn? A fel chi gweld, mae hwnna'n rhoi rhif eithaf yn niben i chi, fel chi weld yn y swigau fyna ar ochr dde. Ond mae tua miliwn yn dweud. Iawn, tua miliwn. Chi'n chi gweld fyna, pa rhif mae hwnna'n debyg iddo fe, mae'n debyg i filiwn. So chi'n talgrynu lawr, chi'n talgrynu hwnna i filiwn. Iawn, felly, fel chi'n chi weld, lawr ochr dde y tabl, mae'r unedau yna newid bob tro. Felly, mae'r kilobyte sy'n cael ei ysgrifennu KB, 1024 beit. Llosi hwnna gyda 1024 eto, i ni cael megabyte, sef tua 1 miliwn beit. Llosi hwnna
lluosi megabytes gyda 1024. Felly 1024 megabyte. Felly 1000 miliwn-ish. Wel, 1000 miliwn-ish yw biliwn, ynddo fe? A felly tua biliwn byte yw gigabyte. A wedyn ni'n mynd ymlaen i terabyte, petabyte, exabyte, zettabyte a yottabyte. Nawr, mae'r 4 gwaelod na, i fod yn hollol onest â chi, yn feintiau mawr iawn. Chi'n gweld fi wedi rhoi cromfach rhawn nhw fyna. Felly, a fod yn hollol onest, mae e'n llai tebygol fydden ni'n dweud bod chi'n mynd i gael cwestiwn yn gofyn am petabyte, exabyte, zettabyte, yottabyte. Achos dyw rhywun ddim yn feintiau i ni yn defnyddio yn bywyd go iawn. Mae popeth arall i ni yn. Iawn, byddwch chi, os ych chi'n mynd mewn i'ch cyfriadur nawr a ffindo dogfen Word, bydd hwnna siŵr fod wedi cael ei fesur mewn kilobytes. Os ych chi'n ffindo llun i chi wedi tynnu ar eich ffôn neu ar camera digidol, bydd hwnna'n cael ei fesur mewn megabytes. Os ydych chi clip fideo, ffeil fideo sydd yn fwy na gwedwch munud o hyd, bydd hwnna'n mynd mewn i gigabytes, siŵr o fod. Iawn? A wedyn, os ych chi yn storio lot o fideos, lluniau, gwyliau, atgofion teuluol neu rhywbeth fel ar gyriant allanol adre, external hard drive, mae'n fi fan hyn dros nesaf i fi ar y bwrdd. Mae reina fel arfer yn mynd i fod yn dala rhywfaint o terabytiau. Iawn? Mae rhywbeth fel 2 terabyte neu 4, 6 terabyte, mae 6 terabyte gyda fi fan hyn. Iawn? I ni gyfarwydd gyda'r math na o feintiau ac unedau. Ond, wrth gwrs, i gyrraedd petabyte, mae eisiau i fi gael 1024 terabyte. Felly, chymod, os bydde da fi 1024 terabyte, mewn boxes, fel sydd da fi fan hyn ar y ddesg, bydde ni wedi llenwi'r ystafell yma gyda gyriannau allanol, gyda external hard drives. Felly, dyw petabyte ddim yn rhywbeth rydyn ni'n delio gyda. Ac yn sicr, dyn ni ddim yn delio gyda exabytes, zettabytes a yottabytes. Ond, os byddech chi'n gweithio i gwmni fel YouTube neu Dropbox, Amazon, cwmni yma sy'n delio gyda storio ffeiliau pobl, cloud storage, storfa cwmwl, yn sicr byddech chi yn trafod petabytes, exabytes, zettabytes, yottabytes ac yn y blaen fel rhan o'ch swydd. Ond i ni, yn bersonol, dyn nhw ddim yn unedau ni'n defnyddio. Nawr, mae werth bod chi'n gwybod amdano nhw, ond byddai ni'n meddwl mae hanner ucha yr tabl yma sy'n wir angen adolygu ar gyfer yr arholiad. Iawn te. Cwestiwn. Dyma gwestiwn sydd wedi dod lan mewn papur blaenorol, a i chi gweld fan hyn, mae eisiau cwblhau'r tabl canlynol, 3 marc. Oedd hwn ar y dudalen gyntaf. Iawn? A i fi'n siŵr, os daw cwestiwn fel hyn lan yn yr haf, ar waelod dudalen gyntaf fydd e to. Iawn, beth sy'n gallu cael ei fesur fel 1 neu 0? Beth sy'n gorfod bod yna llai yn 1 neu yn 0? Hwna wrth gwrs yw yr uned mesur lleiaf posib ynddo fe ar storfa ddigidol, a hwnna yw did, bit yn Saesneg. Nawr, i chi hefyd yn gorfod, drychwch, mae gwaelod y tabl yn rhoi hint i chi. Y blwch uchan a fyna, mae eisiau chi roi 1 did. Os ych chi'n ysgrifennu did yn unig fyna, neu bit yn Saesneg, byddech chi ddim yn cael y marc. Mae eisiau chi ddweud sawl did. Mae 1 neu 0 yw'r mesur, a mae hwnna yn gallu cael ei storio ar 1 did. Felly, yr ateb, y gwag uchan a fyna yw 1 did. Iawn te, beth sy'n nesaf dyn ni? Wel, 1 byte. Beth yw 1 byte? Ydych chi'n cofio? Dwi'n feddwl nôl. I wneud 1 byte, mae angen 8 did. Felly mae 8 did gyda'i gilydd, hwnna'r grŵp lleiaf posib o storfa ddigidol ni'n gallu cael yw byte. Mae 8 did yn gwneud 1 byte. Iawn te, yn olaf, beth sy'n gwneud 1 kilobyte? Nawr, kilo, chi'n cofio, chi wedi clywed y gair yna digon, kilometr, kilogram. Beth mae hwnna'n meddwl pan i ni yn mesur hyd neu pwysau? Felly, kilometr yw
yw 1000 o fetrau, a kilogram yw 1000 gram. Felly, kilobyte yw beth? Mae hwnna'n bach o gwestiwn tric yn dweud, achos y tric fyna yw falle bod chi'n mynd i ysgrifennu lawr 1000 byte. Ond beth yw'r ateb cywir? Chi'n cofio? Ydych chi'n cofio? Yr ateb cywir yw 1024 byte. Os chi'n eistedd mewn arholiad, chi'n fel, fi ffili cofio beth yw'r rif na, fi'n gwybod dyma nid 1000 yw e, ond beth yw e? Wel, allech chi, os oes amser ydych chi, yn arholiad, ysgrifennu, dechrau gyda 1 a dyblu bob tro nes bod chi'n cyrraedd rhywbeth. Byddech chi ysgrifennu ar y papur o dan hwnna, 1, beth yw dwbl 1? 2. Iawn, beth yw dwbl 2? 4. Beth yw dwbl 4? 8. 16, 32, 64, 128, 256, 512, dwbl 512 yw 1024. Iawn? Felly, os ych chi ddim yn cofio 1024 ar arholiad, allech chi just ysgrifennu rhifau yna mewn res rhywle ar y papur i gyrraedd yr ateb. Iawn? Dyblu bob tro a dechrau gyda 1. Yn gweud hwnna, yr ateb cywir, fel chi'n gwybod, yw 1024 byte. Ond, llynedd, yn yr oliad gynta Technoleg Ddigidol, roedd yr cynllun marcio yn dweud wrth yr arholwyr i roi marc os oedd disgyblion yn ysgrifennu 1000 mewn ar gyfer hwnna. Nawr, oedden nhw'n mynd i wneud na bob blwyddyn, neu oedd hwnna jyst yn rhywbeth bach caredig o'n nhw'n wneud yn y flwyddyn gyntaf? Nawr, sa'n siŵr. Iawn? Felly bydden ni wastad yn argymell bod chi'n ysgrifennu lawr 1024, sef yr ateb cywir. Ond, os ych chi yn benni lan yn ysgrifennu 1000, mae siawns go dda gewch chi'r marc. Iawn? Achos dyna beth wnaethon nhw llynedd, oedd roi y marc am 1000. Ond 1024 yw'r ateb cywir fyna. Iawn de. Cywasgu. Nawr, pan i ni'n storio pethau ddigidol, i ni moyn ceisio storio pethau ddigidol gan ddefnyddio cyn lleied o le a phosib. Iawn, ni moyn storio gwybod o pethau ni'n gallu heb lenwi'n storfa ddigidol ni. Felly, wneud na'n defnyddio cywasgu, compression. A beth yw cywasgu? Yw trial storio rhywbeth ddigidol gan ddefnyddio llai o le ond cadw gymaint o'r wybodaeth a phosib. Nawr, mae doi wahanol fath o cywasgu digolled a cywasgu colledus. So, digolled yw lossless, sy'n meddwl bod ni'n llwyddo i storio rhywbeth yn ddigidol gan ddefnyddio llai o le yn y storfa, heb golli unrhyw wybodaeth o gwbl. So, mae hwnna'n glefer. Y math arall o cywasgu colledus, yw ble ni yn neud e'n llai, ond ni yn colli gwybodaeth wrth wneud e. Nawr, byddwn ni'n trafod hwnna mewn munud fach, ond y gynta, dewch ni gael edrych ar cywasgu digolled. Nawr, hwn yw'r cywasgu delfrydol, wrth gwrs, achos os i ni'n gallu storio rhywbeth, gan ddefnyddio llai o le, heb golli unrhyw safon neu wybodaeth o gwbl, mae hwnna'n swnio'n greu, yn swnio'n ddefrydol. Cywasgu digolled yn defnyddio algorithm sy'n cywasgu data i ffurf all gael ei ddatgywasgu yn ddiweddarach heb golli data. Gan ddychwelyd y ffail yw union ffurf wreiddiol. Nawr, fel lle hwnna ddigwydd? Wel, dewch ni gael edrych ar y llun yma. Dyma un o gnafon game Pac-Man. Dyma un o'r bad guys yn game Pac-Man, yr ysbryd coch yma fan hyn. Nawr, llwn ni weld fan hyn y pixeli lliw sy'n creu yr ysbryd yma. Mae rai di, dyn nhw ddim yn ddi, y pixeli di na, maen nhw'n droloi, maen nhw'n transparent, maen nhw'n wag. Felly, os byddwn ni moyn storio y llun yma ddigidol, beth i fi wneud yw, i fi wneud cofnod o bob pixel un ar y tro, ac ar gyfer pob pixel, i fi'n cofnodi beth yw i liwe. Felly, chi'n gallu gweld wedyn, mae cyfeirnod gyda ni, gwmys fel map, cyfeirnod grid fan hyn, dyn ni. Felly, 0,0 yw'r pixel uchaf ar ochr chwith, top left. Iawn? Wedyn 0,1 sy'n lawr o hwnna. A wedyn 0,2 sy'n nesaf lawr. Iawn? Ni'n dod lawr ar colofn 0, colofn 1, colofn 2 ac yn y blaen. Iawn? Felly, chi'n gallu gweld fyna, ar ochr chwith, y ffeil wreiddiol, y ffeil mawr wreiddiol, bydden ni yn
syml iawn, neu rester o bob pixel, pob sgwaren sydd yn y llun, ac yna drws nesaf iddo fe, byddwn ni hefyd yn cyfnodi ar gyfer pob pixel beth yw lliw y pixel na. Felly, allwch chi weld yr tabl fyna nghanol y sleid, dyma just ddechrau yr tabl yma. Iawn? Byddai'r ffail yma, fel allwch chi weld ar y gwaelod, yn 256 res i gyd, achos mae 256 pixel yn y llun na. Felly byddai eisiau fi gael 256 res i lawr, gyda'r cyfeirnod pixel yn cael ei storio ochr chwith, a enw'r lliw o'r ochr y dde. Fel allai storio yr un llun na gan ddefnyddio llai o storfa? Wel, yn syml, yn hytrach na storio lliw ar gyfer pob pixel, beth allai wneud yw edrych, sawl lliw sydd yn hwn? Wel, 4 lliw posib sydd, troloiw sydd yn dangos fel D ar y llun, coch, sef mwyafrif corff yr ysbryd, gwyn, yn ei ligyrau, a glas canol ei ligyrau. Iawn, felly 4 lliw posib sydd. Felly, allwch chi weld yn y ffail gywasg, wrth gywasgu'n ddi-golled, allai i greu rhestr, grwpiau pixeli sydd i gyd yn gorfod bod yn droloiw. Wedyn, rhestr pixeli sydd i gyd yn gorfod bod yn goch. Rhestr pixeli sydd i gyd yn gorfod bod yn wyn, a rhestr pixeli sydd i gyd yn gorfod bod yn las. Beth yw mi'n arbed fyna, beth yw mi'n safio fyna, wrth gwrs, yw bod fi ddim wedyn yn gorfod storio y lliw bob tro ar gyfer pob un o'r pixeli yna. Fi ddim ond yn gorfod enwi'r lliw coch unwaith, a wedyn rhoi rhestr o pixeli dros nesaf fe. Chi'n deall? Felly, fi'n gallu storio yr un wybodaeth bydde yn y ffeil wreiddiol na, tipyn o'i llai fi cywasgu fe, ond os bydden ni'n gofod peintio yr union llun na sydd da ni fyna, bydden ni ddim yn colli unrhyw wybodaeth wrth wneud e o'r ffail gywasg. Nodyn ochrog, side note, ar hwn yw, mae'n neud cywasgu ffeiliau swno'n anhygoel, mae'n neud cywasgu ffeiliau swno'n gred. Ond, yr anfantais o cywasgu ffeiliau yw, mae'r cyfrifiadur fel arfer yn goffo gweithio fwy caled i agor ffeil cywasg lan. Dychmygwch bod chi'n gorfod, bod chi 2 berson yn cael ras, pwy sy'n gallu peintio'r llun na. Iawn? Os byddech chi siŵr o fod yn gallu peintio'r llun llawer cyflymach gyda'r ffeil wreiddiol fawr, yn mynd trwy pob pixel un ar y tro, yn hytrach na gorfod chwilio pixeli unigol gyda lliwiau un ar y tro. A mae cyfrifiadur yn gweithio'n gwmws yr un ffordd a fydde'n ymenydd ni yn. Felly, mae cyfrifiaduron goffa gweithio mwy caled i ddarllen ac agor a gweithio gyda ffeiliau cywasg na maen nhw gyda'r ffeiliau mawr greiddiol. Dyna pam falle, pan i chi bod yn ei gwaith cwrs a gweithio'n golygu fideo ar gyfer 1.3, os ych chi wedi bod yn defnyddio ffeiliau fideo MP4 chi wedi cael o'r we, falle bod eich athro chi wedi dweud wrthych chi ddefnyddio media encoder i drosi reina i ffeiliau ProRes, mae'n gwneud y ffail rhyw 4 gwaith yn fwy. Be mae'n gwneud mewn gwirionedd yw mae'n troi'r ffail gywasg nôl i fod fel y ffail wreiddiol, fel bod eich cyfrifiadur chi ddim yn gofod gweithio mor galed i weithio gyda'r fideo yna. Iawn? A dyna gwmws beth yw manteision ac anfanteision cywasgu ffeiliau. Iawn? Iawn te. Beth felly yw cywasgu cyllidus? Wel, cywasgu cyllidus yw ble mae'r cyfrifiadur a'r app sydd yn neud y cywasgu yn penderfynu pa ddata neu pa ran o'r ffeil sydd modd i ni i gael gwared yno fe yn llwyr mwyn gwneud y ffail yn llai. Iawn? Enghraifft o hwn yw ffeiliau MP3. Nawr, fel arfer mae pobl yn gwrando ar ffeiliau MP3 trwy clusfonau, AirPods, math yna beth. Iawn? Felly, beth i ni'n neud? I wneud ffail MP3 yn llai, mae'r ffail wreiddiol yw WAV. Un o'r pethau cyntaf wneud ddigwydd pan mae WAV gael ei droi mewn i MP3 yw yr amlderau uchel, yr high frequencies. Os chi'n meddwl am, fi'n siŵr chi'n gwybod bod na amlderau i gael sy'n rhy uchel i ni gallu clywed. Iawn? A mae ystlymod yn gallu clywed e.
A mae yna amlderau sydd yn rhy isel i ni i clywed, a mae morfilod yn gallu clywed nhw yn y môr. Iawn? Felly beth cyntaf sy'n digwydd pan i chi yn trosi o waf, ffail sain waf i ffail sain MP3 yw, bydd e yn sgwpo top yr amlder bant a'r gwaelod. Iawn? A jyst cadw'r canol, fel allwch chi weld ar y llun na fyna. Nawr, os chi'n gryndo ar y gan ma, neu'r track yma, ar AirPods neu rhywbeth fel 'na, byddwch chi ddim mewn gwirionedd yn sylwi bod hwnna wedi digwydd. Iawn? Ond, fi'n siŵr bod chi wedi bod falle mewn cyngerdd neu gig neu rhywbeth fel 'na, le mae seunyddion mawr iawn, speakers mawr iawn 'na. A chi'n gwybod bod y bass a'r speakers mawr iawn yn rhywbeth chi ddim ond yn gallu clywed, ond chi yn gallu wirioneddol i deimlo fe yn ffisegol yn eich corff. Chi'n gallu clywed nodau gwylod yn eich bola chi. Dim clywed nhw, chi'n teimlo nhw yn eich bola chi. Iawn? Ond, os byddech chi'n clywed ffail MP3 yn cael ei chwarae trwy'r system sain na, byddech chi ddim yn cael y teimlad na o'r nodau isel yn eich bola chi, achos maen nhw wedi cael ei sgwpo bant. Yn yr un modd gyda'r amledd uchel, hwnna sy'n rhoi term Saesneg yw sizzle, neu air, fel awyr, i fewn i gerddoriaeth. Mae'n neud fe swnio'n yn crisp. Os ych chi'n sgripo fe bant, eto, i ni'n colli'r sizzle na ar top y sain. A unwaith chi wedi neud na, chi byth yn gallu trosi MP3, wel, gallwch chi trosi MP3 nôl i waf, ond dwi ddim yn mynd i roi'r wybodaeth na nôl mewn. Mae'r sain na wedi mynd am beth, unwaith chi wedi defnyddio cywallu cyllidus. Mae'n rhywbeth gyda delweddau. Llwch chi weld y brogan na fyna. Edrychwch falle ar y niwl tu ôl pen y broga. Iawn? Beth yw'r fel rhyw fath o niwl yw hwnna fi'n credu. Llwch chi weld ar ochr chwith bod y niwl yna, bod y graddliw gwyn llwyd du yna tu ôl pen y broga ddim mor esmwyth, dwi ddim mor esmwyth, dwi ddim mor smooth a beth yw e gyda'r ffeil digolled reiddiol o'r ochr dde. A unwaith chi wedi neud na, gewch chi byth yr graddiant esmwyth na nôl. Iawn? Right, mlaen. Cymhareb gwasgu. Nawr, mae hawl dy chi fynd â cyfrifiannell i'r aroliad yma. Iawn? Sydd bach yn rhyfedd yn y gwe. Ond mae hawl dy chi fynd â chyfrifiannell gyda chi mewn i'r aroliad Technoleg Ddigidol 1.1. Oherwydd, falle daw cwestiwn cymhareb gwasgu lan. Nawr, i fod yn hollol honest â chi, os daw cwestiwn cymhareb gwasgu lan, a bod dim cyfrifiannell dy chi, dyw'r maths ddim yn hynod o anodd, bydde fe'n rhywbeth gallech chi weithio mas yn ddigon rwydd. Ond, os mae ffeil reiddiol yn 100 kilobyte, mae'n cael ei gywasgu am yr ffail newydd yn 5 kilobyte, nawr chi'n gallu gweld fi wedi cylchu'r eina'n felyn. Y cymareb cywasgu wedyn fydde 100, ni'n rannu gyda 5, i 1, iawn, colon 1. Mae'r ateb fan hyn, os ych chi yn cael cwestiwn cymareb cywasgu, bydd diwedd eich ateb chi wastod yn i1, colon 1. Iawn? Chi'n gallu gweld yr ateb i'r enghraifft yma fan hyn yw 20 i 1, 20 i 1, 20 to 1. Bydd diwedd eich ateb chi wastod yn colon 1. Iawn? Felly, beth sy'n eisiau chi weithio mas gyda'ch cyfrifiannell, neu hyd yn oed ddim ar bapur, yw beth yw'r rhif sy'n dod cyn y colon. Beth i 1 yw'r gymhareb. Ac yn syml iawn, i chi'n rhoi'r maint y ffail greiddiol yn gynta, a'r maint y ffail newydd o dan hwnna, i chi'n rannu y ffail greiddiol gyda'r ffail newydd, a mae hwnna'n rhoi'r ateb i chi. Iawn? Felly, mae'r mathemateg yn ddigon syml yn diwe. Iawn? 100 wedi rannu gyda 5 yw 20, felly'r cymhareb gwasgu yw 20 i 1, 20 i 1, 20 to 1. Dyw'r cwestiwn yma ddim wedi dod lan yn yr papur diwetha na'r papur enghreifftiol, ond mae fe ar y maes llafur. Iawn? Felly, os chi'n cofio, ewch â chyfrifiannell. Os chi tu fas o'r aroliad, a chi, so wedi cofio cyfrifiannell, please bydwch yn cael panic, achos falle bod y cwestiwn ddim un o'r i fod na, dyw e ddim wedi bod na eto, a un o'r ma fe, fel llwch chi weld, dyw'r maths ddim yn rhy gymleth. Iawn? Allech chi wneud e heb gyfrifiannell mewn gwirionedd.
Iawn te. Mlaen. Storio. Fel te i ni yn storio y wybodaeth yma, wel, mae yna wahanol ddewisiadau. Nawr, yr storfa fwyaf arferol, fydden ni'n dweud, ar gyfer cyfrifiaduron, computers, yw storfa magnetig. Nawr, mewn storfa magnetig, fel arfer mwyn yn meddwl disgiau caled, so hard disk. Mewn disg caled, a gyda'r un sy'n ar y ddesg fi fan hyn nawr, mae yna ddisgen fetal, maen nhw'n cael ei galw'n plotters, a chi'n gallu gweld llun o hyn fyna, chi'n gallu gweld, a wedyn mae yna fraich, mae'n edrych fel cillech neu rhywbeth, mae yna fraich fyna. Mae'n atgoffa chi o vinyl, fel chwaraewr recordiau vinyl. Be mae'r fraich yna'n neud yw, mae'n defnyddio magnet i godi pins sydd ar y ddisgen, rhaid bach, i fyny, os mae'r bit, y did yn goffa bod yn 1, neu'n gwthio nhw lawr gan ddefnyddio magnet, os mae'n fod yn 0. Iawn? Mae'r fraich yna, mae'r ddisgen yn troelli o amgylch, mae'r fraich yn symud nôl ymlaen, yn codi neu'n gwthio yr didau i fyny i fod yn 1, lawr i fod yn 0. Iawn? A mae'r un pen na wedyn hefyd yn gallu darllen os mae 1s neu 0s yw nhw, mwyn darllen gwybodaeth nôl. Iawn, nawr, bydd llwyth o gyfrifiaduron yn defnyddio'r math yma o storfa. Iawn? Anfantais i hwnna yw, weithiau mae'n gallu bod bach yn araf, achos weithiau, fi siŵr chi wedi clywed, chi'n gallu clywed eich cyfrifiadur chi'n spinno i fyny. Chi'n gallu clywed y ddisgen yn spinno, a chi'n gallu clywed falle y fraich yn symud yn gyflym i ffindo i le. Felly, mae disgiau magnetig yn gallu bod tymed bach yn araf weithiau. Iawn? Hefyd, os oes da chi ddisg magnetig mewn gliniadur, mewn laptop, beth sy'n gallu digwydd yn aml iawn yw, gwedwch bod e'n ganol spinno a bod y fraich yn symud, a bod y gliniadur yn cael ei siglo, cael ei ysgwyd, wel, gallai'r fraich na i fynd mewn, bwrw mewn i'r ddisgen a chrafu fe. Nawr, os mae hwnna'n digwydd, dyna fel ych chi'n colli data, ac yn y pen draw fel eich gyriant chi, eich gyriant caled, chi'n gallu methu'n llwyr. Chi'n cael hard drive yn mynd caput. Hyd yn oed os nygu hwnna'n digwydd, mae storfa magnetig yn dibynnu ar bethau sydd yn symud. Mae'r disgiau, y platters, yn goffod troi rownd yn gyflym iawn. 7,200 RPM, 7,200 tro y munud. Felly mae hwnna'n symud yn gyflym iawn, a mae'r fraich yma'n symud yn gyflym iawn. Felly, os mae hwnna'n digwydd trwy'r dydd bob dydd, mae doi beth yn mynd i ddigwydd. Un, maen nhw'n mynd i fod yn dwym iawn, a pan mae pethau yn gordwymo, mae pethau'n gallu mynd o'i le. Ond hefyd, hyd yn oed os nydw yn gordwymo, hyd yn oed os nydyn nhw yn cael eu siglo a bod nhw'n bwrw mewn iddi gilydd a bod difrod yn cael ei wneud, yn y pen draw, ar ôl blynyddoedd o droelli a symud, mae'r darnau na sy'n symud yn mynd i fethu. Maen nhw jyst yn mynd i ddirywio a methu, yn going to wear out. A wedyn mae'ch gyriant chi yn mynd i stopio gweithio. Felly, beth yw ffordd arall o storio data? Wel, mae da ni storfa cyflwr solid, solid state storage. Felly bod chi wedi clywed y term SSD, ond hefyd, os oes da chi cerdiau cof, memory cards, ar eich cyfriadur chi, fi'n chwilio am un sydd gyda fi fan hyn nawr, cynni. Iawn. Doswn. Os oes da chi cynni SD cards, mae hwnna hefyd yn storfa cyflwr solid. Dyma fersiwn arall. Iawn, mae hwnna'n storfa cyflwr solid hefyd. Mae hwnna'n storfa cyflwr solid. Mae mini SDs sy'n da fi fan hyn. Na, fi'n fynd o. Mae reina hefyd yn cyflwr solid. Ffon cof, memory stick arferol, USB stick. Mae reina'n cyflwr solid. Ond fwy nawr i chi hefyd yn cael gyriannau allanol cyflwr solid fel sydd yn ganol y llun fan hyn.
Felly fel mae rhain yn gweithio de? Wel, y mantais, mae lot o fanteision i SSDs y cyflwr soled. Does dim byd yn symud tu fewn iddyn nhw. Iawn? Does dim byd yn symud tu fewn nhw o gwbl. Nawr, mae'r ffaith bod dim byd yn symud yn rhoi 3 mantais yn un syth. Un, maen nhw'n gyflym iawn. Achos ti ddim yn gwybod aros i ryw ddisgen i gyrraedd i le neu'r fraich i gyrraedd ble mae e fod. Felly maen nhw'n gyflym, tu hwnt o gyflym i safio, i arbed data arno iddyn nhw, a hefyd i ddarllen data sydd arno nhw nôl mas. Mantais arall, sdim byd yn symud, felly dyn nhw ddim yn twymo cymaint. Iawn? Trydydd mantais, os nag oes dim byd yn symud, does dim byd yn gallu bwmpo mewn iddi gilydd, felly maen nhw yn fwy gwydn, maen nhw'n fwy durable, enwedig os ych chi'n symud nhw o amgylch y lle. Fel maen nhw'n gweithio de? Wel, yn syml iawn, mae celloedd trydanol yw pob did. Mae pob did yn gell bach trydanol. Meddyliwch amdano fe fel rhyw fath o batri i chi'n gallu gwefru bach. Mini, tiny, rechargeable batteries. Meddyliwch amdano fel yna. Iawn? A mwyn storio un ar y did, beth ni'n neud yw gwefru y gell na. We charge the cell. A mae'r gell mor fach. Mae'n gwefru yn union syth. It instantly charges the cell. Iawn? Ac os mae'r bydd bod yn 0, wedyn ni yn gadael y gell yna yn wag o wefr. Mae fel cael batri flat. Iawn? A wedyn ni'n darllen yr celloedd sydd yn llawn charge fel 1, a rai sydd yn wag fel 0. Iawn? Felly mae hwn yn digwydd ar gyflymder anhygoel. Iawn? Sydd wrth gwrs yn fantais enfawr. Beth sy'n digwydd i'ch batteries rechargeable chi os ych chi yn gwefru, defnyddio miloedd o weithiau? Beth sy'n digwydd i'ch ffôn chi os ych chi wedi bod yn chargio fe bob nos am 3 blynedd? Wel, yn y pen draw, mae'r cell batri yn colli safon wrth ail ddefnyddio fe drosto. Iawn? A hwnna yw'r unig wir anfantais i gyflwr soled yw wrth ddefnyddio nhw drosto miloedd o weithiau, ar ryw bwynt mae'r celloedd yna mynd i fethu. Iawn? Mae nhw yn mynd i fethu ar ryw bwynt. Yr anfantais, na'r unig anfantais, mewn gwirionedd, SSD, cyflwr soled, yw'r brenin. Hwna yw'r math gorau o storfa ar gyfer bron o bod unrhyw ddefnydd. Y reswm i ni ddim yn defnyddio fe ar gyfer popeth yw bod technoleg cyflwr soled yn ddrud iawn. A dyna pam i fi wedi rhoi enghraifft siopa i chi fyna. Iawn? Drwch ar yr ochr chwith, mae'r ddoi drive na, y G-drives na, fi wedi dewis nhw oherwydd maen nhw yn edrych gwmws yr un peth, maen nhw mewn casyn gwmws yr un peth, maen nhw'n cysylltu gyda cyfrifiadur yn union yr un ffordd. Yr unig wahaniaeth rhwng y ddoi yriant na yw bod yr un chwith yn magnetig, gyda disgen yn troi, mae'r un ochr dde yn SSD. Nawr drwch ar y pris i ddechrau bant. Pris yr un magnetig, maen nhw ar sale, gret, mae'r ddoi nhw ar sale, ond mae'r un magnetig yn 99.99, felly 100 pint am y gyriant na. A mae'r un cyflwr soled yn 352, galwn ni fe'n 350. Ond, mae hyd yn oed yn fwy amlwg. Drwchwch sawl terab, drwchwch ar gynhwysedd yr un magnetig yn y bocs D. Mae'r gyriant magnetig na yn rhoi 6 terabyte i chi. 6 terabyte. Mae'r un SSD ar ochr dde ddim ond yn 960 gigabyte. Felly dwi ddim quite yn 1 terabyte. Dechrau ni gael rownd o lan. Dechrau ni gael ddweud bod yr un SSD na yn 1 terabyte. Mae 1 terabyte SSD yn 350 i gymaru gyda 6 terabyte magnetig sydd yn 100 pint. Na i ôl cyfrifiannau ar yn ffôn fel hyn, ni gael gweithio hwn mas. Felly, i gael yr un faint o storfa
SSD, a beth sydd dan ni'r un magnetig, bydde rai fi gael 6 o'r reina. Felly beth yw 353 llosi gyda 6? 2118. Felly bydde rai fi gwario 2118 pint i gael 6 terabyte o gyflwr soled. I gallu storio gwmws yr un faint o le, wel, dim cweit yr un faint, ar un gyriant magnetig na sydd ar y chwith. Felly, fel chi'ch chi weld gyda'r enghraifft gyflym na, mae cyflwr soled lot fwy drud na gyriant magnetig. Iawn? A y peth yw, mae gyda magnetig, bod yn arafach na SSD, mae dal yn gyflym, ac i'r rhan fwyaf ohono ni, mae yn ddigon cyflym ar gyfer beth sy'n angen yn ni. Iawn, pa opsiynau eraill sydd da ni te ar gyfer storio data yn ddigidol? Wel, mae da ni storfa cwmwl. Nawr, storfa cwmwl, mewn gwirionedd, dyna gyd yw storfa cwmwl yw naill llai storfa magnetig neu storfa SSD, sef y ddoi fath ni newydd fod yn trafod ar y sleid blaenorol, mewn lleoliad gwahanol. Na gyd yw e. Iawn? Felly pan ni'n siarad am cwmwl, pan ni'n arbed rhywbeth i'r cwmwl, pan ni'n safio rhywbeth i'n OneDrive neu Google Drive neu rhywbeth o'na, dyw e ddim mlan yn y cwmwl. Beth i ni wedi wneud yw ni wedi danfon y ffail dros y ryngrwyd, dros yn cysylltiad gwe ni, i rywle arall yn y byd, ble mae'n cael ei storio, ewn ni'n ôl, ar naill llai, storfa magnetig neu storfa cyflwr soled. Iawn? Felly, mewn gwirionedd, dyw storfa cwmwl ddim yn wahanol i magnetig a cyflwr soled. Yr unig gwahaniaeth yw bod e ddim yn yr ystafell neu yn yr adeilad i ni ynddo fe. Mae rhywle arall yn y byd a ni yn defnyddio cyflyndra'r we i ddanfon i'r storfa yna. Iawn? Yr un olas da ni drafod wedyn te yw storfa optegol, optical. Nawr, pan i chi'n gweld optegol, be mae hwnna'n meddwl yw disgiau plastig. Mae 3 math o disgiau plastig i ni'n defnyddio, sef CDs, crynodisgiau, DVDs a Blu-ray. Iawn? Nawr, mae'r 3 math o ddisgiau yna'n edrych gwmws yr un peth. Maen nhw gwmws yr un maint, iawn? Ond, i ni'n gallu storio llawer mwy o wybodaeth ar DVD nag i ni ar CD, a ni'n gallu storio hyd yn oed mwy o wybodaeth ar Blu-ray nag i ni ar DVD. Felly sut, beth yw'r gwahaniaeth mewn technoleg yn y 3 ddisgen wahanol? Wel, yn syml, CDs gath i dyfeisio gynta, wedyn DVD, wedyn Blu-ray. Wrth i'r blynydde fy mlaen, beth sydd wedi digwydd yw, mae technoleg laser wedi gwella. Oherwydd, mwyn storio gwybodaeth ar CD, mae laser, golau, laser beam, yn llosgi, mae'r CD hynna'n, y ddisgen i hynna'n, pan mae'n wag, just yn llawn zeros. Mae'r didau i gyd yn zeros. A beth mae'r golau, y laser ni, mae'n defnyddio'r golau i losgi un ble mae angen. So mae'n llosgi y didau sydd angen bod yn un i ddangos. A wedyn mae'r golau wedyn yn gallu darllen y didau sydd wedi cael eu llosgi fel uns, a rai sydd ddim wedi cael eu llosgi fel zeros. Iawn. Wel, beth ddigwyddodd wedyn yw, nath technoleg laser ddatblygu fel bod yr pelydryn golau hynna, the laser beam, the light beam itself, wedi gallu mynd yn fwy tenau ac yn fwy cywir. Iawn? Fwy manwl gywir, mwy accurate. Wel, beth sy'n cyd digwydd wedyn, wrth gwrs, yw bod e'n gallu llosgi yr uns llawer yn llai. Sy'n meddwl bod ni'n gallu mynd o amgylch y ddisgen mwy o weithiau. Ni'n gallu dod rownd y ddisgen mwy o weithiau. Os byddwch chi yn mynd ar y spiral yna ar CD a'i droi e mewn i llinyn hir, ac yna wneud yr un peth gyda DVD, wel bydde llinyn lot hirach gyda chi ar y DVD oherwydd bod yr pelydryn laser yn fwy tenau. A wedyn gyda Blu-ray wrth gwrs, maen nhw wedi datblygu laser hyd yn oed yn fwy tenau, fwy manwl gywir, felly chi'n gallu mynd o amgylch cylch y plastig cymaint o weithiau yn fwy eto, felly chi'n gallu storio mwy o ddata. Manteision i storio ar ddisgiau, wel,
ma nhw'n wydn iawn. Gallwch chi storio rhywbeth ar CD neu DVD, lle chi roi reina lan yn yr atic a gadael nhw'na am ddegawdau, a mae'r data yna mynd i fod yn weddol saff. Fi'n siŵr bod ych chi ddisgiau, cryno ddisgiau neu DVDs neu felly gêm cyfrifiadurol sy'n ar ddisg, sydd wedi bod mewn a mas o'r peiriant llwyth o weithiau, a felly bod chi wedi sylwi bod e wedi crafu, bod y ddisgiau'n dal yn gweithio, felly maen nhw'n wydn iawn. Anfanteision, wel, dyn nhw ddim yn storio llawer. Mae Blu-ray yr un mwyaf yn storio rhyw 40-50 gigabyte. Felly, chi'n bod, i storio yr un faint a beth sydd ni ar gyrian caled, 6 terabyte, bydde eisiau llwyth o DVDs, Blu-rays hyd yn oed yno chi. A hefyd, fel arfer gyda disgiau, dim ond unwaith chi'n chi arbed iddyn nhw. Unwaith chi wedi arbed iddyn nhw, na fe. Iawn? Nawr chi yn gallu cael disgiau ail ysgrifennu, rewritable discs, ond dyw reina ddim fel arfer mor ddibynadwy a disgiau le chi ddim ond yn gallu arbed iddyn nhw unwaith. Felly chi'n colli tyma bach o'r dibynadwyedd yna os chi'n ail ysgrifennu iddyn nhw. Iawn. Dyna ddiwedd y sesiwn yma. Diolch am wylio. Cofiwch am y sesiwn fyw. Cofiwch hefyd fynd nôl i wylio recordiad sesiwn 1, os ych chi heb wylio fe. Dylech chi wedi gwylio hwnna cyn y sesiwn yma. Maen nhw yn neud fwy o synwyr mewn trefn. Unrhyw gwestiynau, newch yn siŵr bod chi yn dod â nhw i'r sesiwn fyw. Os ych chi ddim yn gallu dal ar sesiwn fyw, wel, gallwch chi wylio recordiad le fyddai'n mynd dros yr trydydd topic i ni'n mynd i edrych yno yn y set yma o sesiynau, sef dulliau cyfathrebu digidol. Diolch am wylio, gobeithio bod hwn yn bod o ddefnydd i chi, a welai chi y sesiwn arall cyn bo hir. Hwyl am y tro!